Dwi am wneud treat bach nadoligaidd nawr o'r enw Florentines. Oedd dad ar brynu nhw pan o'n i'n bach amser yn Nadolig, a dwi wedi newid yr site i gynnwys pethau fel lligeiron, dates a pistachios, so ffrwyth sydd chydig bach fwy nadoligaidd. Rhowch y menyn, siwgr ac yna'r mel i gyd i fewn i'r sosban. Pwyswch 75 gram o fflwr plaen a'i roi i un ochr. Nesaf, dwi angen torri lan y dates ac y pistachios. Pan o'n i'n plentyn, o'n i'n wastad yn meddwl bod dates yn edrych fel cockroaches. Rhywbeth sydd ddim really neis, ond yn amlwg nawr, dwi'n fan enfawr ohonyn nhw. Dwi'n torri pistachios lan reit bach, gan bod chi ddim really moyn cneu'n cyfan yn eich ceg. Ychwanegwch y fflwr, lligeiron, yr almwnd, cnau pistachio wedi torri, ac yn olaf y dates. Right, cymysgwch hwn yn rili dda. Greit, mae hwnna nawr wedi dod at ei gilydd. Mae fe'n eitha stiff, ond cofiwch dych chi'n mynd i roi llwy o de ohonyn nhw ar y tray, a wedyn mae fe mewn i'r ffwrn yn eitha toddi'n fflat. Cofiwch dim ond llwy o de dych chi angen o'r cymysgedd. Peidiwch cael eich temptio i roi mwy, neu fydde jyst yn un Florentine enfawr ar y tray. Dwi'n rili hoffi'r ffaith bod pistachios a lligeiron yn hwn. Maen nhw'n edrych fel gemau bach yn y Florentine, y coch a'r gwyrdd lliwgar. A dyna ni, maen nhw'n barod i fynd i mewn i'r ffwrn ar 180 grad Celsius. Dyle tua 8 i 10 munud fod yn ddigon, tan bod nhw'n troi yn lliw euraidd. Unwaith maen nhw wedi oeri, gallwch chi addurno nhw. Y tro yma dwi'n defnyddio siocled gwyn a siocled llaeth wedi toddi. Hyfryd. Mae defnyddio brwsh ar y siocled arno jyst yn gwneud e'n lot llai messy. Yn draddodiadol, unwaith mae'r siocled yn cychwyn i galedu, mae yna marc fforc zigzag ar gwaelod rhain. Unwaith mae'r siocled wedi sychu'n gyfan gwbl, gallwch chi eu pecynnu nhw fel hyn er mwyn gwneud anrhegion dolig bach perffaith i rywun. Dwi'n rili blessed yn sut mae'r ein yn edrych. Maen nhw wedi mynd yn fflat neis, a chi'n gweld pob un o'r cynhwysion, y lligeiron a'r pistachios. Lush.